Pemerintah Kota Denpasar sayaga ngwantu pamargin ujian akhir semester majeng sisia pengungsi Gunung Agung sane masekolah ring wewidangan Kota Denpasar. Parindikan puniki kabaosang Kepala Disdikpora Kota Denpasar, Wayan Gunawan. Pengungsi Gunung Agung sane ring kala mangkin masekolah ring wewidangan Kota Denpasar, kapastikayang prasida ngamiletin ujian akhir semester UAS ring bulan November sane jagi rauh. Sisia pengungsi jagi ngamiletin UAS sinarengan sareng para sisia ring Denpasar. Pemerintah Kota Denpasar malarapan antuk Dinas Pendidikan, Kepemudaan dan Olahraga sayaga ngwantu tanpa kakeniang prabea rumasuk majeng sisia ring Denpasar. Yadiastun kawiaktianipun kabuatang prabea sajeroning makarya soal, lembar jawaban, pengawasan wiadin operasional. Disdikpora Kota Denpasar ngangkenin wenten pikobet ring pabinayan kurikulum, saha parindikan puniki jagi kauningayang ring Disdikpora Kabupaten Karangasem. Sisia pengungsi sane mawit saking sekolah sane kantun ngamargiang KTSP, soal kapriang mangda sida karauhang saking Disdikpora Karangasem, santukan samian sekolah ring Kota Denpasar sampun ngamargiang kurikulum 2013. Kalikita sisia pengungsi Gunung Agung sane masekolah ring wewidangan Denpasar wenten 1131 siki, antuk samas tigang benang diri sisia SMP miwah 756 sisia SD sane wenten ring sekolah negeri wiadin swasta. Darmawan Bali.